Musukangnai muikhumu perija kat gongrao nadi tini ki kiok sukka ebano taste halja tonkranai nadi kaham pen perkha kumai thokai bor kor kor kai kiok kha bini color kumai thok Muikhumu bufang gongrao khaimani sawdust to kat gongra mo muikhumu chas khaiman technique tikcha juda seka bai khaima haipa no tikcha juda mo sekap niya mo kha bufang ni gongrao khaimani bo bufang ramai rok je bufang gongra khiklai klang ma jao khaimani mo tikisa khana kai mono kholai chasinai teba uda dinai